oratio imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 12 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain yung pagkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang o yapa mga bareta ngunyan na Webes. DZGs kan Desyembre 2020. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 2021 budget kan gobyerno lokal kan Legazpi City maigot na pag-aadalan kan sanggunian pang lalawigan. Sobra sa 4,000 na Bicolano ang nakinabang sa programa kan DSWD. Mga programa kan bagong Albay PNP Provincial Director inilatag na. Portable water treatment facility itinao sa Catanduanes kan Hungary. Sa lado nasyonal, edukasyon, salud, asin infra, may dakulang kairasan sa 2021 national budget. Simbahang Katolika naghahanda na sa Misa de Gallo sa tahaw kan COVID-19. Bakuna hali sa China ang posibleng mainot na makalaog sa Pilipinas. Fundo para sa libreng COVID-19 test, tiga-adala na kan DOH. Sa ibang nasyon pang babomba sa Nebraska sa Rokatawa, Anagadan. Sa lado ng Karawat, Gene Kings, kampiyon sa 2020 PBA Philippine Cup. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Itinaon ang kwenta kan sanggunian pang lalawigan kan Albay sa Committee on Budget and Appropriation sa pangangenot ni Kinatawan Ray Baragais ang propestong 2021 budget kan gobyerno lokal kan Legazpi City na nagkagatadad nin 1 billion pesos na nagluwas sa ganibong regular session kan Junta Provincial. Matapos, maresibin ninda ang kopya kan aprobadong budget kan sanggunian pang lungsod kan Legazpi.
ang committee ni Bragais. Iyon magkakaigwa ni maigot na pag-aaral tanganing masiguro na daining problema asin sindaman ang marekomendar kung pwede na ining aprobaran asin magamit sa masunod na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sobra sa 4,000 na mga obrero sa informal sector sa Kabikolan ang makikinabang sa 68.4 milyones pesos na livelihood grant tangani makatabang na makabangon ang pamilyang apektado kan COVID-19. Sinabi ni DZGB Regional Director Arnel Garcia na sa lindong kan Bayanihan to Recover as One Act an sa indang opisina sa pagi kan Sustainable Livelihood Program nagtagaman ng 68.4 milyones pesos na livelihood assistance para sa 4,566 na mga obreros. Siyang sinabi na ang informal sector kumpuesto kan mga independent, self-employed, small-scale producers asin distributors nin mga efektos asin serbisyo. Ang mga ini man sakop kan labor laws and regulations kan gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Inilatag na ni bagong Albay PNP Provincial Director Police Colonel Arnold Santiago ang sa iyang mga plano sa Albay sa panahon kan sa iyang termino. Sa iyang sinabi na siya matutog sa pagmantener nin pasi orden, makurtar ang paglakop nin mga illegal drugs, kampanya kontra sa insurhensya asin iba pa. Siya, paragos na nagdelibot sa iba-ibang local government units tanganing magkaigwanin courtesy call sa mga alkalde pati na sa gobernador para maisiyan kung ano ang sa sitwasyon sa sendang nasasakupan na lugar. Sa ibong lado, inagad man ni Santiago ang kooperasyon asin tabang kan publiko para maging matriyumpo ang implementasyon kan mga programa asin proyekto na maresulta sa katrangkiluan kan probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indokan. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gobyerno kan Hungary nagdonar nin portable water treatment equipment sa Catanduanes. Ang mobile water treatment plant pwedeng makataon nin malinig na tubig inumon sa mga residentes na grabeng naafektaran matapos rapaduhon nin duwang magkakasunod na bagyo. Ang unit na ginibok ang Hungarian Water Technology Corporation talagang portable, high efficient asin pwedeng darahon maski sa inman na lugar na nangangaipon nin malinig na tubig inumon. Ang unit nasa Catanduanes na, tanganing makatabang na marisolvera ng kakulangan ng tubig inumon sa nasabing lugar. Iyan ang primero gabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Linis na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasa orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna, 175 grams na tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat.
magaan. Fresca tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca tuna. Fresca tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Just na lang ang Bear Brand Swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani, na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. This is it! Tuon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko,
Poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko asing nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli tamas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Ngayon, hindi na kailangan pumunta sa SSS branch para mag-apply ng benefits o loans. Mag-register lang sa my.sss, i-enroll in your bank account at pwede na mag-apply ng benefits at loans online. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media accounts. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya, Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. An edukasyon, salud, asin infrastruktura ang nakakuha nin pinakadakulang kahirasan sa alokasyon in fundo base sa version kan Bicameral Conference Committee sa 2021 National Budget. Sinabi ni Senate Finance Committee Chair, Senador Sani Angara, na ang education sector magkakakuha nin 708.1 billion pesos, mantang sa infra iguanin sa 694.8 bilyones pesos. Siringman, ang health sector iguanin 287.4 bilyones pesos.
ang DILG, iguanin 247.5 billion pesos, Department of National Defense, 205.4 billion pesos, Department of Social Welfare and Development, 176.6 billion pesos, Department of Transportation, 87.4 billion pesos, Department of Agriculture, 68.6 billion pesos, Judiciary, 41 o 44.1 billion pesos, as in Department of Labor and Employment, 36.6 bilyones pesos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Lusot na sa ikaduwang pagbasa kan Kamara de Representantes ang propuestong lay na nagpapalawig sa kusog kan 2020 General Appropriations Act sa God sa masunod na taon. Ini matapos na aprobaran kan Kamara ang House Bill number 6656 para palawigon pa ang validity kan 2020 national budget sa Disyembre 31 kan taon 2021. Kamauotan kang proponidong lay na masiguro na magagamit asin matatapos ang mga proyekto asin programa na manapunduhan na sa irarom kanasambit na budget. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bareta sa ibang nasyon. Gada ng sarong-katao mantang nasa kritikal na kondisyon ang duwang iba pa sa pagsabog ni sarong-harong sa Ohama o Omaha, Nebraska. Sigun sa Omaha Fire Department Battalion, maging ang mga kataraning kaning harong na damay man dalan sa kasukan pagsabog. Dahil man ipigpalawas sa publiko kan mga otoridad ang kausa kanasambit na pagsabog. Bareta sa lado ning Karawat, nakamtan kan Barangay Ginebra Gene Kings ang corona sa 2020 PBA Philippine Cup matapos sa indang daogon ng talk and text tropang Giga sa score na 82-78 sa Game 5 kan Best of 7 Championship Series sa Angeles University Foundation Gym sa Angeles City. Nakuha ninda ang ika-13 corona as in primerong All-Filipino crown sa 13 taon. Sa ibong nalado, si L.A. Tenorio ang naging finals most valuable player dahil sa isog asin tibay na ipinhiling kaini para panginotan ang Gene Kings. Baretang ano? Nga paano? Aramonta sa Baretang ano? Nakamtan ni sarong 17 anyos na babae sa Texas ang duwang Guinness World Record dalan sa iyang mga legs na sobra 4 pie ang laba. Minidbid kan Guinness World Record si Masi Karen bilang babae asin teenager na may pinakahalabang legs sa bilog na kinakban. Nasa 4 pie, 5 pulgadas ang laba kan sa iyang walang legs, mantang ang sa iyang sukol nasa 4 pie, 4 pulgada. Sinabi ni Karen na talagang halangkaw ang sa iyang pamilya, alagad da ipang kapamilya niya ang makakapantay sa iyang langkaw na 6 pie, 10 pulgada. Maski nakaduwang world record na si Karen, alagad, bako pamanggirare siya maugma. Kung kaya gusto niya na sa pag-abot kan aldaw, mamidbidan siya bilang pinakahalangkaw na professional model sa bilog na kinakban. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Ipig celebrar kan celebrity couple na sina Ice Sigera asin Liza Dino ang sa inang ika-anom na wedding anniversary kanakaging aldaw. Sinang sinabi na may plano ko ta sindang magkaigwan ng selebrasyon alagad ang mga ininasupla dahil tamay mga trabaho sinda. Sinabi ni Ice na may panahon pa man na sinda magselebrar kan sa inang wedding anniversary kung may panahon na. Sinda Ice asin Liza ikinasal sa California kan Disyembre taon 2014 asin nagkaigwa naman ng symbolic ceremony sa Pilipinas kan Enero taon 2015. Bareta sa lado ng saludo makita sa news by si Mar de la Marca, men. Kung nadilipisilan kang mga turog, dahil na mag-adit pa dahil sigun sa mga eksperto, may mga paagi para mas maparika sa sinanokan sa imong katurog kada banggi. Para sa weirdest asin most effective tricks para mga turog iyong pag-inom ng banana tea with honey. Base ni mismo sa The American Academy of Sleep Medicine Researcher na si Dr. Michael Breus na nagsabi na ang pag-inom ng banana tea, epektibong pagi para mga turog tulos,
Ini dahil mayaman sa magnesium ang batag, lalo na ng ubak ini, na responsable sa pagprodusir ng bodily fluids sa lawas. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela Dainiba. Ultimo sa detalles ng Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linyan pag-asa Ligaspi. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area pigakarkolong nasa distansyang 35 km sur-sulnopang kang Alabat, Quezon, at distansyang 210 km sulnopan norte sulnopang kang Legazpi City, Albay. Sa coordinates na 13.8 degrees north, 121.9 degrees east. Mantang northeast monsoon no duros ning amihan, ang nakapekto sa pinakaporo kang norte kang Luzon, digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol, dulot kang mga localized thunderstorm. Ang duros ay maluya sundo sa moderato na halis sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatay ang agwat ng temperatura pigilauman Santas poon 25 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:57 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:19 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almohela kang Pag-asa DOST Ligaspi. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Webes. Sa pangaran ng Mardula sa Newsbase, Ronald Baldo asin Mark Shand Madrid sa Lado Technical, Pag-asa Ligaspi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan senong pagantabay. Happy birthday po kay Prosecutor Joyce Ortile Guerrero kan Office of the Regional Prosecution Office. Ma'am Joyce, happy birthday po. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following